Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos teeme kiire ülevaate disaini koordineerimisse. Täpsemalt viitsa selles näites läbi konstruktsiooni ja KV komponentide vastuolude kontrolli kasutades autodesk Revit-tarkvara. Samuti teed analoogse tegevuse läbi autodesk Navisworks-tarkvaras ja tutvud võimalustega, kuidas autodesk Navisworks tulemust saab kuvada autodesk Revit-tarkvaras. Olles avanud autodesk Revit-tarkvara, ava ka projekt MEP Design Coordination Review.rvt. Seejärel liigume paanile Collaborate ning Coordinate tahvlil klikin Interference Check ja seejärel Run Interference Check. Vasakus sektsioonist veendun, et Categories From oleks Current Project ning valin Mechanical Equipment. Paremas sektsioonis valin hüpikust Structure Sample, see on lingitud alamudel, ning valin Structure Framing, ma teen sellega ristis lahti ning tühistan ülejäänud valikud välja arvatud Köder, klikin OK. Mulle kuvatakse vastuolude kontrolli raport, Interference Report ja valin ühe soojuspumpadest. Klikin seejärel nupul Show. Panen tähele, et joonise alas kuvatakse see kergelt oranžika tooniga. Klikin nupul Export. Dialogis Export an Interference Report to a File. Valin näitefailide kataloogi, jätan vaikimise nimetuse ning klikin Save. Seejärel sulgen ka Interference Report dialogi Close. Uuesti Collaborate paan Interference Check ning Run Interference Check. Vasakus sektsioonis endiselt jääb Current Project ning valin järgmised kategooriad. E-Terminals, Tact Fittings, Tacts, Flex Tacts ning Mechanical Equipment. Paremal paanil Categories From valin Structure Sample ning valin Structure Framing. Laiendan valikut ning veendun, et kõik oleksid seekord valitud. Klikin OK. Seejärel saad tutvuda vastuolude nimekirjaga. Võid ka täpsemalt valida mõne komponendi ning klikida nupul Show. Seejärel võid ka sulgeda raporti Close nupust. Liigu nüüd ribapaanile Add-ins ning External tahvlilt vali Navisworks Switchback. See käivitab Navisworks Switchback töövahendi Autodesk Revit tarkvaras. Selleks, et Navisworks saaks aru, millise mudeliga hetkel Revit tarkvaras töötatakse. Ma käivitan nüüd ka Autodesk Navisworks Manage tarkvara ja avan näitefailide kataloogist faili MEP Design Coordination Review N-VF Open. Paletil Selection Tree laienda sektsiooni MEP Design Coordination Review N-VC ning valin level 2. Kui ma teen selle ristist lahti, siis on võimalik klikkida erinevatel komponentidel, mis siis pärinevad Autodesk Revit tarkvarast, ja näha neid valitutena ka vaatealas. Ma vaatan sektsiooni 3 meh ja seejärel võin taas klikkida erinevatel komponentidel, suurendada ka mudeli vaates vastavale alale ning näen, et tõepoolest need komponendid on siin ka esile tõstetud, kui olen selle valinud siit nimekirjast. Vajutan Escape klahvi, et valik tühistada. Mul on võimalik enda mudelit väga lihtsasti ka navigeerida, näiteks hoides all Shift klahvi ning kiire keskmist nuppu või kasutades vastavaid töövahendeid ka siit Navigation nupupaanilt, näiteks Orbit. Ja võin seejärel jällegi minna komponentide valikurežiimi, klikides ribapaanil Home ning Select. Kui ma suurendan hiire keskmise nupuga ennast ja ka vaatenurgalt mõnele korrusele, siis võin liikuda ka ruumi sisse ja vaadata hoonet seestpoolt. Nüüd võin võtta ka töövahendi, millel nimeks Walk. Ja kui ma hoian hiire vasakut nuppu all, siis ma saan ringi liikuda selles projektis, teisisõnu hoones. Kui ma olen leidnud mõne huvitava vaatepunkti, siis saan sellega salvestada. Selleks klikin ribapaanil View, Windows ning lülitan sisse Saved Viewpoints. Omaette palett Saved Viewpoints on nüüd kuvatud. Võin teha siin parema klõpsu ja öelda, et ma soovin antud vaatepunkti salvestada Save Viewpoint ning anda sellele mõni iseloomulik nimetus. Hetkel piirdun lihtsalt vaade 1. Kui ma seejärel ruumis liikumist jätkan või kasutan mistahes muid navigeerimise töövahendeid, siis on mul võimalik soovitada ajahetkel klikkida lihtsalt salvestatud vaatepunktil ja naasta eelnevalt salvestatud vaatele. Ma liigun View Cube peale ning valin siit South East vaate, klikkides vastaval nurgal South East. Ma sulgen mõned paletid, juhul kui nad on avatud veel, selleks, et natukene suurendada põhivaadet. Panen kinni ka Selection Tree. Seejärel liigun ribapaanile Home ja valin töövahendi Clash Detective. Selle töövahendiga saan ma Navisworks tarkvaras läbi viia vastuolude kontrolli. Paletil Clash Detective ning paanil Select
siin vasakus sektsioonis ma valin Map Design Coordination ning Selection B valin Structure Sample. Settings osas veendun, et type oleks kui hard, mis ütleb lihtsalt, et ma soovin leida vastuolusid, kus on reaalne kokkulangevus. Klikin nupul Run Test, võin seejärel klikkida erinevatel leitud kokkulangevustel ja samale klikkida ka Display Settings ning lülitada välja Highlight All Clashes. Selle kaudu on mul paremini võimalik näha konkreetsed komponente kokkulangevuse tähenduses Clash 1 juures, Clash 5 juures ja nii edasi. Olles valinud ühe vastuoludest, võin ma seejärel siin alumisel nupupaanil klikkida Item 1 Real Switchback nupul. Kuvatakse dialog Resolve, kus ma liigun siis Browse nupu abil näitefailide kataloogi ning valin Map Design Coordination Review. Klikin Open, klikin seejärel OK. Ma liigun nüüd Revit tarkvarasse, siis siin on mul küll venttoru valitud, seda ütleb ka Properties palett, aga vaade seda hetkel ei näita, kuna see asub hoone sees. Panen ka tähele, et reference tasapind reference level on selle komponenti juures kui level 2. Ma ei kliki hetkel joonis alas, sellepärast et see tühistaks minu komponendi valiku. Selle asemel ma keskendun Project Browser palettile ning Mechanical sektsioonist HVAC, Flow Plans ning Doppelklõps 2. Mek peal. Ma vähendan vaadet ja ma näen, et minu venttoru on ka siin endiselt valitud. Lähen tagasi Navisworks tarkvarasse, võin valida ka mitu vastuolu ja klikkida samuti Switchback. Selle Reviti tarkvaras võin klikkida HVAC Flow Plans 2 Mek peal, võin klikkida 1 Ceiling Mek vaatel ja näha, et see komponent on ka siin vaates nüüd kuvatud. Kokkuvõtvalt vaatasime selles videos lihtsaid võtteid, kuidas Autodesk Revit tarkvaras viia läbi vastuolude kontrolli ning seejärel vaatasime, kuidas kaks tarkvara Autodesk Revit ning Navisworks panna oma vahel suhtlema viisil, et kui ma ühes tarkvaras viin läbi vastuolude kontrolli, et siis ka niinimetatud põhiprojekti tarkvaras saaksin näha, kus see vastuol on, et see läbi lihtsamini teostada muudatus.